fare quelo che vol. Te clanci. Parlare a privato, ho detto, litigare non serve a niente, perché se c'è qualcosa se ne parla. Però non so nemmeno di cosa state parlando. Con la barba di